Vuravura na bogi ni siga nikua. Vakarau tiko meda na rogoca na vosa ni Kalou ena bogi ni siga edaidai. Au sega ni kila na draki ni bula cava sa donumaka tiko na nomu bula. Sega tale ga ni kila na cava na ka sa kaya tiko o vuravura me baleta na nomu bula. Rawa beka ni sa sega ni nanumi iko o vuravura. Rawa beka ni sa guilecavi iko ira na wekamu. Rawa beka ni o sa tiko na loma ni bai ni biliraki. Ke o sa guilecavi tiko na loma ni koro oqo na bogi ni siga edaidai. Kaya tiko na vosa ni Kalou, o koya mo dou qai biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Na bogi nikua na i vuravura na bogi ni siga edaidai. Na Kalou e takoso na bogi nikua. Rawa ni sa sega ni nanumi iko o vuravura, rawa ni sa sega ni nanumi iko o ira na nomu itokani na bogi nikua. E dua na Kalou e takoso na bogi nikua. O koya e nanumi iko tiko na bogi ni siga edaidai. Vakarau meda na rogoca na vosa ni Kalou na bogi nikua. Kua ni o kauwai na cava na ka iko lako curuma tiko. Vakaio na yalomu na bogi nikua. Me na vosa vei iko na Turaga na bogi nikua. Vanua cava iko vakarorogo tiko mai kina, tolo ni gaunisala. Vakarorogo beka tiko mai na loma ni nomu vale. Kakua ni o vakusakusa na bogi nikua. Biuta e dua na vakatulewa. Dei tu mada vakadua. O rogoca na vosa ni Kalou na bogi nikua. Sureta sara tiko na lumuti ni Kalou na bogi nikua. Me na gole cake tiko mai, me na mai domo tiko ni Kalou vei keda ena bogi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ni keimami mai donumaka tale e dua na yakavi totoka me keimami mai rogoca kina na domomuni. Keimami kalougata mai vei ira na sa kacivi na nodra bula, ni ra sa sega ni qai rogoca tale na vosa ni Kalou. Ni sa na sega tale ga ni nodra Kalou. Ni oni a kaya ni oni sega nodra Kalou na mate, ni nodra Kalou ga na bula. Keimami se bula tiko Turaga, keimami se vakalou tiko vei kemuni. Keimami lako mai ena duidui ni colacola keimami dui colata, na duidui ni valu keimami dui valuta. Dei ka vakacegu na yalo i keimami ni keimami kauta tiko mai na neimami icolacola kei na neimami dredre ki vua na Kalou sa tiko oti vei kemuni na veika me baleti keimami. Ni vakalougatataka na nodra bula na luvemuni era tiko ena bogi edaidai. Ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami na suka tale katoa kece ena matamuni ena bogi nikua. Turaga na Yalo Tabu, ni lumuti au na nomuni tamata meu vakadewataka nomuni vosa ena kena ivavadewa ni gadreva me keimami na sotavi kina ena bogi edaidai. Ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Ni vosota neimami malumalumu, ni bokoca neimami ivalavala ca. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e duabau, na yaca i Jisu Karisito, neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai, ni da mai sota vakalewelevu ena loma ni koro vinaka oqo ka me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Sa veikidavaki saka tiko ena bogi edaidai, veikidavaki saka tiko na gone turaga bale na Ratu, na lako tiko mai na nodatou loma ni koro vakaturaga, cunivanua. Kidavaki saka tiko na gone turaga na Roko Tui Yasa, Vinaka vakalevu na yaco mai na bogi daidai. Na Vunivalu i Daviko. Gone turaga na Roko Takala. Turaga na Roko Tui Colo. Vinaka vakalevu sara na tiko rawa kei na gone turaga na Tui Namata. Kidavaki saka tale tu ga na veitiki ni yago i Karisito, turaga na italatala ni Assemblies of God. Turaga na ivakatawa ni koro vakaturaga qo, bula vinaka vugona. Ni bula vinaka na qase ni lotu ni tiko ena yakavi ni siga daidai. Sa vakabula tale tu ga vei ira na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kida, bula vinaka na Maraia Rainforth qo mai Niusiladi, marama ni Daviko. Bula vinaka tavale, bula vinaka Nausu, drau bula vinaka qo e rua na marama duru kaukauwa ni lotu mai Niusiladi. Bula vinaka tinai Vili, bula vinaka tamai Maca. Dou bula vinaka kece, cegu kei kemudou mai na vakarorogo tiko qori mai Niusiladi. Ni bula vinaka kece na sema tiko mai na bogi ni siga daidai. Dou bula vinaka na vakarorogo mai Australia. Bula vinaka, na tamai Sepeta. Bula vinaka luvequ, dou bula vinaka, Visai. Bula vinaka Tina, bula vinaka Va. Bula vinaka Talei, kemudou na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na soli tiko mai na isau ni kedra kakana, o ira na mai keba tiko ena vuku ni veivakalotutaki. Bula vinaka noqu yaca, a lai ni vakarorogo sara tiko mai Kuwait, vinaka vakalevu noqu yaca na soli tiko mai. Vinaka vakalevu kemudou tamai Va, tamai Repeka, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai. Bula vinaka, tinai Jaoti. Qo na ganequ mai na Rauyaba. Tiko sara mai Merika. Vakauta tu mai so na tagatoa nikua me mai ra vakani kina na timi ni veivakalotutaki. Bula vinaka Mata Nunia Salaivalu mai Australia. Talatala qase Saua, vakarorogo tiko mai Igiladi. Luvequ Tavaita Dauqoli. Namei, bula vinaka mai Australia. Bula vinaka Jojo Josefa Galodamu mai Igiladi. Mimate kei Radini dau vakarorogo tiko mai vale. Drau bula vinaka na tavalequ Niko Ravasakula. Tavale, drau bula vinaka na vakarorogo tiko mai na dua na yanuyanu na ceva ni Pasifika qo rau tiko kina na veitacini qo. Sa sega tale ni taura tiko, drau bula vinaka, kila ni drau vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. A vakalougatataki kemudrau sara tiko na Turaga. Na bula vinaka na sema tiko mai i Igiladi. Tiko qo vata kei keda na italatala qase mai Urope. E Radini talatala qase mai Urope, drau bula vinaka na wekaqu, turaga ni Kabara. A rau tiko voli qo i Viti na rau mani mai lotu sara tiko qo kai kena yakavi nikua. Ni bula vinaka kece na vakarorogo mai Saipurusi, mai Northern Ireland, mai Lomani, dou bula vinaka. Kemuni kece na tiko talatala qase Katalau mai Welesi. Kemuni kece sara mai Urope taucoko. Kila ni se qai rau lesu tiko mai na veiwatini talatala qase mai Urope, mai Pakistan, ena vuku ni veivakalotutaki. Vinaka vakalevu sara na wekaqu na nanuma tu mai na nodaru koro qo, mo ni mai lotu tiko na yakavi ni siga daidai. Ni bula vinaka kece na wekaqu, vinaka vakalevu na tiko na yakavi nikua. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ke levu ni vakarorogo tiko mai, vica na drau udolu ni vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Sa na sega ni rawa ni cavuta kece na yacamuni, ni bula vinaka. Nuitaka ni na noda vata na vosa ni Kalou ena bogi ni siga daidai. Au vakavinavinakataka tiko ni da mai so, sa sega ni dua tale na iwali ni leqa. Drau bula vinaka na veiwatini, tamai Tamana, i tinai Tamana, drau bula vinaka. Na lako tiko mai Kinoya. Bula vinaka Maku, Den Rokotakala, e se tu beka ga mai China na makubuqu qo. Qo ratou na komiti ni Verata. Au qiri tiko nomu talevoni se bera ni taqiri tiko. Vakavi au se tiko ga mai China Maku. Bula vinaka. Luvei na vugoqu qo, a ra gone vinaka kece ko tiko mai Amerika, ko sa ADC tiko ni peresitedi, dau veitacini, ia, kilai tiko na kawa ena vua na tamana, vinaka vakalevu na qaravi Kalou. Sa ra cakacaka vinaka na gone. Na bogi edaidai eda sa mai yacova tiko na ikarua ni bogi, na wilika rawa vei keda na noda lesoni. Ni bera niu na vunau tiko ena yakavi edaidai, au kila ratou sa liutaki keda rawa na matasere ena lesoni e dodonu meu vunau kina na bogi nikua. Ratou sa lagata rawa na kena sere, ena ratou na qai lagata tale. Na italanoa ka tiko ena iKarua ni Tui wase 4. Na tikina ga e 34 kei na tikina e 35. Ka tiko vaqo na kena rorogo. A sa lako cake ka davo ena dela ni gone, na gusuna ki na gusu ni gone, kei na matana ki na mata ni gone, kei na qeteqete ni ligana ki na qeteqete ni liga ni gone. A sa davo i delana, a sa katakata mai na lewena na gone, lewe ni gone, a sa curu ka veilakoyaki ena loma ni vale vakadua, a sa baci lako cake ka cuva tale ena dela ni gone. A sa suru vakavitu na gone, a sa rai na gone. A sa kacivi Kesai ko koya, ka kaya, mo kaciva na marama ni Sunemi oqo. A sa kacivi koya, ia ni sa curu mai sa kaya ko koya, mo keveta cake na luvemu. Au na via wilika vei keda na kena iVola Tabu vavalagi ena bogi ni siga edaidai. Karua ni Tui wase 4, na tikina ga e 34 kei na tikina e 35. E vaka tiko qoka na rorogo ni vosa ni Kalou. And he went up and lay on the child, and put his mouth on his mouth, and his eyes on his eyes, and his hand on his hands, and he stretched himself out of the child, and the flesh of the child became warm. He returned and walked back and forth in the house, and again went up and stretched himself out on him. Then the child sneezed seven times. And the child opened his eyes, and he called Gehazi and said, "Call the Shunammite woman." So he called her. And when she came into the house, he said, "Pick up your son." So she went in, fell at his feet, and bowed to the ground. Then she picked up her son and went out. Qoka na ikarua se na ikatolu ni cakacaka mana a cakava o Ilaisa, na gauna sa taura mai kina na itutuvi nei Ilaija. Matai ni cakacaka mana ni a lako yani o koya i Jeriko, qai dua na ripote a lako mai, vaka mai qoka o ira kece na turaga ni vanua o Jeriko vei Ilaisa ni raica na loma ni koro e totoka tiko na draki. The situation in the city is pleasant. Ia na wai ga e gaga. Only the water is polluted. Qai sa sega ni vuataka rawa na vuana na ka e dodonu me vua. And the fruit is not fruitful. Qai kaya vaqo ko Ilaisa, dou kauta ga mai e dua na saqa lala, dua na bilo lala, dou qai tawana kina na masima. Qai kauta koya na masima ena loma ni saqa vou, qai waraka me lako cake mai na vure gaga oqo. Gauna sa lako cake mai kina na vure, qai sova o koya na masima ya ena loma ni vure gaga ya. Qai lai lesu tale mai. Sa sega ni tuituina se gaga, sa kamikamica, era sa vua sara ga na veika e sega tu ni vua. Na kena lai vua na vua oya e dua na saqa vou, a new vessel. Dua na saqa vou, qai tukuna ko dou biuta na masima. Kena ikarua ni veivakurabuitaki, ni a yaco yani o koya qai vaka mai qo e dua na ripote, vaka dua na marama, isa, noqu turaga na tamata ni Kalou, oqo na iKarua ni Tui wase 4, na itekitekivu ni wase ni vola ya. Sa ni raica na watiqu e tamata rerevaka na Kalou, sa mate o koya, qai bini tu na nona dinau. Rau sa vakarau mai vesu na luvequ tagane ruarua me rau bobula me isau ni dinau. Dinau, qai kaya vaqo ko Ilaisa, na cava meu cakava? What shall I do for you? Tukuna mai na cava e tiko. Tell me what you have in the house. Tukuna o koya, sega ni dua na ka, nothing, sir, except a jar of oil. Tukuna o koya, kerea kece mai na kuro lala. Dou curu i loma ni nomudou vale. Dou sogota na katuba mai dakumudou. Dou qai livia na waiwai ena tavaya. Na ka e qai yaco, qai sinai kece na kuro. Qai saumi kina na dinau. Kena ikatolu qo. Au na vunau tiko kina na bogi nikua. Ni a lako yani o Ilaisa ena loma ni vanua o Sunemi. Sunemi e dua na koro o koya e tiko ena border ni yalayala ni vanua nei Isakari. Isakari na luve i Lia vei Jekope na gauna sa cati tu kina. Qai lako mai o Rupeni na ulumatua nei Lia, qai kauta mai, e volai tiko na iVola Tabu vakaviti, e so na tuta. Na kena iVola Tabu vavalagi, the mandrake. Na mandrake qoka e dua na mataqali kau e dau vaka, sega ni vaka, it's a sleeping pills. Dau rawa ni oca tu na nomu vakasama. Qai o kania na kau qoka, o koya qai solia vei iko e dua na moce vakaciriloloma. Na gauna ya o Raičeli o koya sa sega ni moce rawa. Ni sa sarava tiko o koya sa vakaluveni tiko o Lia. Sa qai kerea o koya vei Lia, kerea mada na tuta qori. Koya kauta mai o Rupeni. Tukuna vaqo o Lia, sa butakoca mada na watiqu. Mo qai mai kania tale na tuta kauta mai na luvequ. Tukuna vaqo ko Raičeli, io, solia vei au na tuta, au na soli Jekope, mo drau moce vata. Rau qai mani moce vata o Jekope vata kei Lia. Qai sucu kina na gone qoka o Isakari. Qai tukuna vaqo ko Lia, me yaca ni gone qoka o Isakari, baleta ni kena ibalebale, tukuna toka na kena iVola Tabu vavalagi, ni God has given me my wages. A saumi au na Kalou. Yaca ni gone ya o Isakari. Na iyalayala gona ni vanua nei Isakari, na border, ko tiko kina na koro qo ko Sunemi. Koro qoka era dau kila ni levu kina na mataqali, au na cavuta me vavalagi, na breakthrough ni so na ka vovou me kune kina na veisaumi. Tiko mai kea na marama qoka e 20 tiko na maile ki na ulunivanua o Kameli. Na vanua e dau vakaitikotiko kina na parofita qoka o Ilaisa. Dua na gauna qai pasi tiko yani Sunemi o Ilaisa kei na nona cauravou o Kesai. Sa kaci tiko mai na marama qo, drau mai cegu, drau kana, drau veiwatini vutuniyau. Dau vakani ira kece na pasi kea. Kana tiko rau na veitokani qo o Ilaisa kei na nona cauravou. Dua na siga sa kida na marama qo, tukuna o koya, au sa qai kila e dua na tamata ni Kalou e pasi tiko. I perceive that the mighty man of God passing by us continually. Kedaru me daru tarai dua na vale. Let us build an upper room. Na vale qo na upper room or upper chamber, dau vakatokai tiko quarters vei ira na guest, vulagi dokai. Koya e maroroi kina na nodra privacy. Me ra sega ni dau vakasosataki. Qai rau tara e nodra vale ya. Gauna rau qai lako tale yani Kesai vata kei Ilaisa, sa tukuna na marama ni Sunemi, drau sa na sega ni kana wale ga, drau sa na moce tale ga. Sa lai duri tu ena loma ni vale ya o Ilaisa. Sa yavala na Yalo Tabu. Tukuna o koya vei Kesai, na cava me daru release-taka vua na marama oqo? Rau veikilai vata kei na tui? Sega, rau sa veikilai tu vata kei na tui. Me vutuniyau, levu gona na nona iyau ka vakani keda tu kina oqo. Tukuna o Kesai, koya sa bui ni gone. She was advanced in age. Qai sega tiko ni vakaluveni. Tukuna vaqo ko Ilaisa, kacivi koya mai. Matai ni vale ga qai release-taka dua na prophetic message o Ilaisa. Ena season vata qo, ena yabaki mai qo, sa na roqota kina e dua na luvemu. Yabaki tarava sa sucu e dua na gone, gone tagane. Tubu tiko sa lai via tamata bula tiko mai. A donumaka na gauna ni tatamusuki. Rau lai tamusuki, tatamusuki vata tiko kei tamana, qai mosi na ulu na cicivaki mai. Mai tenei koya toka tinana mai na mataka lai yacova ni yakavi, cavuka na icegu. Qai kauta koya kina kei na rumu sara ga ka tarava Ilaisa, lai vakadavora kina o koya. Nikua au via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka ena bogi edaidai, na veigauna kece o vakila kina ni sa cava o vuravura. Lako vua na Kalou, ena sotavi iko vakaidina o koya. Na veigauna kece, rogoca, na vuravura oqo, e kena draki na cava? Na ka buli taucoko. Vola o Solomone na Dauvunau, wase 12, tikina e 13 kei na 14. Rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Ka kece e tiko na kena itinitini, wili kina o iko. Iko na cava? Sega ni dua na vo. Eda na mate taucoko. Lekaleka tiko na bula. Dua na gauna sa na cava. Mataka sara na bulu na taciqu ya mai Naloto. Vere. Ko na gone o Senitiki. Dau caka livaliva wavoki tu ga na koro oqo. Cici tu ga mai na Twin Cap na rua na siga sa oti. Toqa sa kacivi na nona bula. Na gauna au vunau tiko kina oqo ka so sa cavuka tiko na nodra icegu. Baleta eda ka vakaicavacava taucoko. E dua na system ni vuravura oqo meda na cava. Ena ka vola kina o Solomoni ni sa dui vagauna na ka kece ga. Tiko na gauna ni sucu, tiko na gauna ni cava, mate. Tiko na gauna ni teitei, tiko na gauna me cavu kina, cavuta kina sa ka sa tei. Kena e vagauna ga na tiko. Io, ni o sa vakila ni sa tekivu cava o vuravura, lako sara vua na Kalou. Baleta o koya ena sotavi iko vakaidina. Se nona bula na Kalou me dau tekivu ena vanua eda sa dau cava tu kina. Au lako wavoki tu i qoka, macawa mai qoka au na lai vosa tiko na bose ni yasana o Tailevu. Caka tiko na bose ni tikina o Wainibuka na Noa. Levu na semina lelevu ena matanitu, nodatou lai vakaitavi kina. Sa da rogoca ga i kea ni sa sega ni wali rawa na leqa. Na matanitu sa na sega ni walia rawa na leqa. Sa na sega ni walia rawa na leqa na vanua. Sa na sega tale ga ni walia rawa na leqa na lotu. Na iwali ni leqa na Kalou. Ko e tiko vua na iwali ni veimataqali leqa kece ga. E sega ni tukutuku vou, o sa kila tiko. Ia dou qai tiki tu ni bula ni vuravura, me da dau veiciciyaki mada ena veika ni wali ni leqa eda vakila. Me yacova na gauna da sa lai cava kina se tao, da qai kila me da lako ga vua na Kalou. Gauna qoka, e dua na mate e attack tiko vakalevu i Viti qoka, na kidney failure. Veisiga. Na kidney failure qo, qo na nodra ka ni vakacabo isoro e dua na isoqosoqo ni vakatevoro, na yacana tiko na Freemason. Ira qo na nodra ka ni vakacabo, qo sa baci kaukaua. Dua na gauna sa mai oti tu. Gauna qo sa lako sa kau mai na ka ni dialysis. Mai tiko beka mai na dera. Dialysis ena veikatolu kece ni siga, veisau na dra. Biu kece ko ka makawa, tao tale na ko ka vo. Tolu tale na siga, iko sa na wavoki tu ga e sa ni misini ni dialysis. Me vakavoutaki tu ga. Me sa ra baci kaukaua cake mai qo na Freemason. Au kila tiko na 1997, au sa tekivu vunau na lotu kaburaki. Au sa tekitaka na soqosoqo ni vakatevoro qoka. Levu sara na ka era via vakamatei au na dakai, meu lauvana. Qai sa fail kece ga. Au sa baci raica qo ni sa baci lako cake tiko mai na mate qo. Veisiga na qiri lako tu mai, sa leqa tiko na kidney. Ko vo e 2 na pasede, ko 60 na pasede, vakapasedetaki tiko. Io, se mani vo e 6 na pasede se vica, se leqa na kidney se sega, dua ga na siga sa da na lesu. Da na lesu kece. Sega ni dua na vo. Iko dua na siga o sa na mate, sega ni kila ga na siga cava o sa na mate kina. So ena bula balavu vakalailai, so ena lekaleka na nona bula. Eda vakavinavinaka vei keda sa pasi vakalailai na 60. Sega ni tukuni yani sa balavu, se lekaleka tiko ga. Ke 1000 mada ga na yabaki na nomu bula, a se lekaleka tiko ga. Baleta na tawamudu e tiko mai liu. Eda sa donumaka tiko dua na gauna vakadomobula ni lotu e Viti. Ni sa tamata sa sega ni via lotu, sega ni via wili Vola Tabu. Sa vakaciciva tu so tale na iwali ni leqa na gauna oqo. Ia au via tukuna vei keda edaidai, na veigauna kece o sa vakila ni sa sega ni sotavi iko rawa o vuravura, vakusakusa sara vua na Kalou. Baleta o koya sa redi tiko ena gauna ya. Na marama ni Sunemi qo, na gauna sa tene toka kina o koya na luvena, qai lako vata kei na nona vakanananu, sobo, na cava mada a parofisai kina vei au o Ilaisa? A sa totoka tu vei au, dina beka niu sega ni vakaluveni. Au sa marautaka tiko noqu bula, niu sa vakani ira tiko na dau pasi mai na yasa ni noqu vale. Ia oqo sa parofisai, sa dua na luvequ, sa kauta mai vei au e dua na marau me qai mai mate. Au na via kauti keda vakamalua ena italanoa qoka. Baleta e dua dina na italanoa sa veivuke dina kina na Kalou na bula ni noda tiko ena dela ni vuravura qoka. Na gauna sa mate kina na luvena, qai kauti koya ena idavodavo ni tamata ni Kalou. The bed of the mighty man of God. Ni volai tiko vaqoka, ni noda wilika na iVola Tabu, the man of God, na kena ibalebale qoka, koya e special. Se tukuni tiko vaqo, the truly set apart for the ministry of God. Ira qo era vakatikitikitaki tu. Baleta ga na nona ministry na Kalou. Nona ministry na Kalou me vakaraitaki vei ira na tamata ni Kalou e rawa ni tekivu na vanua eda sa cava kina. Me vaka lako mai Jeriko ya. Sa qaqa tiko na wai, the water is polluted. Sega ni tukuni vaqoka ni qaqa na wai, e tukuni ga polluted. Kena ibalebale, so na ka e mix vata tale kei na wai. E vakavuna na sega ni vua. Eda sa raica na draki sa lako tiko. Kemudou mai kumi dua na vanua na koro ni moli. Kemu se ka lalai. Ni sa gauna ni moli, dua na tamata, dua na keirei Lautoka. Moli kece ya sa mate. So ga ni kumi, na ivuruvuru. Veiyasai Viti. Sa mate kece na moli, ko na moli madiri ni bau bula toka. Sa vaka na vua ni kamkot na kena ka lalai. Sa cava mai. Sa cava mai. Na maina sara oti. Au lako tiko lai moce tiko dua na hotel na macawa sa oti. Mai na Mikuyo Hotel mai Nadi. Au lesu tiko mai na katalau. Rogoca sara e tagi, dua na manumanu. Nanuma de qiqi. Qai nanuma qo na kikau. Ei, kikau, sa vaka na levu ni qiqi. Na ka lalai mai na kikau. A sega na soqe. E? Na manumanu ka da dau raica tu na kula, na kena veimataqali. Rairai vinaka, au se donumaka mai o yau. Sa ra yali kece ya. Na beka mada ga. A lewe lailai. Dou qai yakavi vaqo me na gauna sa tu vaqo se tiko na koro. O, sa da raica ga na beka. E? Qo na beka sa sega kena uto. Uto se bera ni coko vaqo, a lako vua na iqila. Sa cava mai o vuravura. Na sasalu sa sega. I baravi. Sa yali kece mai. Lako yani na lasi ko dau rairai vinaka. Sa ra mate. Sa tukuna tiko mai na vuravura ni sa cava. Sa da qai vakaisaisa tu ga i se liu vaqo. Sega ni baleta na veisau ni draki. Baleta koya e tu cake toka na dela ni qele. Tukuna vaqo ka na Kalou vei Atama, ena cudruvi na qele ena vukumu. Ena vakatubura na kau votovoto kei na kau gaga kece ga. A cava tiko vuravura kemuni na veiwekani? Sa oti na draki totoka. Na draki ni veiwekani sa yali. Qo na kamikamica ni noda tiko vakaveiwekani. Da kila ni Siga Tabu me dau Siga Tabu. Tovolea kece na veivalevale, na kakana kece ni veivale. Veisivi ga na gone na takitaki. Na ibe ni ka na tivu sara ga mata ni katuba donu. Me da rai tu me kaci. Me sa lako mai na teveli sa tu tuva tu ga i loma. Sa cava mai na tamata. Sa sega na taste ni vuravura. Kei na taste ni veiwekani. Ia, ko sa vakila. Sa tekivu me cava na nomu bula. Vakusakusa vua na Kalou. Sega ni dua tale na iwali leqa. Sa oso na Saint Giles. Dabe tiko noqu valenivolavola dua na siga. Sa curu yani dua na turaga. Dua na ka sa lai dabe tu na seti. A cuva tu, kila qo dua na leqa. Levu sega ni qai via tarogi koya. Qai waraka ga me vosa mai. Ko nona duri cake ga, vaka tale qo koya. Kera na wainimata. Turaga talatala. Dua ga na luvequ gone yalewa. Se qai kalasi walu. Sa leqa na nona qavokavoka, sa tiko ena Saint Giles. Sa tauvi koya tu na HIV. Kalasi walu. Tasovo ni wainimata. Au kaya, biuta mada vakatikitiki na luvemudrau. Vakacava mada o kemudrau vakaveiwati? E sa talatala. Na neirau na. Koya ni dau rarawa ga lako. Vula tolu ni vakawati tale tu. Qai lesu mai. Oi. Koya sara ga qori sa vaqaqara kina na luvemudrau i tuba. Ke kalasi walu me sa leqa na nona qavokavoka. Sega ni kalasi walu ga sa leqa na qavokavoka, me kevaka tara na maroroi. Koya sa tekivu kania tiko mai ni se qai kalasi lima. Me tarai koya kina na icula ya. A tiko qo na Saint Giles. Sa tatara tiko na mate qo i Verata, Tailevu. Veikorokoro kece au qai vunau wavoki kina qoka. Sa tu kina na mate qo. Ke o ni sega tiko ni kila, o ni kila ni sa tiko i Verata. Cava na kena iwali? Na bose vakoro? Sega. Na lotu? Sega. Eda sa lako vei Jisu. Baleta tukuna vaqo ka na agilosi vei Josefa, iko mo na vakatoka na gauna qo me yacana o Jisu, ni sa i koya ga qo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Keda vakaberabera na Verata. Au vunau tiko, au vosa tiko na lotu ni Verata mai Nadera. Au sa tukuna vei ira na tabagone i Verata, ni ko ni tara na marijuana. Na sega ni liutaki Verata e dua e leqa tu na nona qavokavoka. A sa na dua na tamani bose vakoro vadomobula me sa ra leqa kece tu na nodra qavokavoka. Gauna cava da na qai yadra kina? Sa ra sega ni lewai ira na noda kawa, baleta ni tiko na draki ni veimurimuri. Io, tou lesu ga na lesoni nikua. Na veigauna kece o vakila kina ni sa cava o vuravura, lako vua na Kalou. Sa cavuka na icegu ni gone qoka. Qai kauta cake o koya. Qai lai vakadavora o koya ena idavodavo ni tamata ni Kalou. Baleta na idavodavo ya e tiko kina, o vakatokai the message of God. Ira, e drodro mai vei ira e dua na mataqali loloma, the message of God. Na loloma titobu ni Kalou. Qo na loloma qo ka e drodro direct from the mercy seat of God. Ka vakatokai tiko the Shekinah glory. Dua na mataqali serau. Drodro mai. Oya ni davo yani na mate ya. Sa kila na marama qo, ena lesu mai na icegu. Baleta e drodro tiko mai cake ya e dua na loloma. Ko e kauta mai na bula. Koya vakadavori kea, it's secret. Sega mada ga ni tukuna tale o koya vua e dua. Sega mada ga ni tukuna vei watina. Sa kauta rawa ga o koya vua na Kalou. Qai sogota o koya na katuba. He shut the door behind her. Davo tu na gone i loma, Soko toka na katuba. Sivia tu na koya, sega tale ni qai au via raica, se au talanoataka, se meu vakila ni sa mate na luvequ. Koya na bula. Koya na sa vakila ni sa cava o vuravura, vakatotolo. Vakatotolo vua na Kalou. Baleta o Setani ko sega ni butako wale ga. Butako ravuravu. Varasota, steal, kill and destroy. Au vakavinavinakataka na Kalou. Dua na ka noqu dau tagicaka tu noqu koro, noqu vanua. Lakova na veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Au sureti mai kina. Au sa raica ni ra sa vakabulai. Ra digitaka na Kalou. Isa Turaga, na noqu vanua. Na noqu vanua. Au sa tukuna, na vunau mada ga meu curu vunau, au sega ni mai vunau i ke. Au tukuna vei ira talatala, dou vunau ga, okay, dou. Na parofita sega ni dokai na nona vanua. Mataka na bogi au sa nanoa, au talanoataka tiko vei ira na italatala, ratou na italatala volivolavola. Niu moce tu, tekivu mai na 1 na kaloko. Au sa vunau tu ga vei au na Kalou mai lomalagi. 5 na aua na nona vunau vei au. Meu qai yacova mai na mataka nanoa. Au sa lako tu ga na wainimataqu. Noqu lakolako susu vakadua na wainimataqu. Qai vunautaka tiko ga mai o koya vei au na gauna sa lai vakacabo isoro kina Eparama. Na iVakatekivu 22. Matailalai, na gauna mada ga kaci kina na Kalou, Abraham. E vaqo o koya, here am I. Sega ni kaya o koya, here I am. Here am I. Sa kauti au tiko vakamalua na Turaga. Me lai yacova na gauna sa tacori tu kina na lami. Tukuna na iVolatabu vakaviti na vunikau, iVolatabu vakavalagi, bushels. Na veikaukau lalai. Me lai tacori tu i kea dua na ileu ni lami. Veikaukau lalai. Au sa yaco i kea qai vaqo vei au na Turaga. E raica ga o Eparama ni tacori, baleta o koya sega ni raici au niu Kalou yalo. E au ga au vesuka tu na lami ya. Ka kece baleta na tamata, tukuna vei au na Turaga, au sa vesuka kece tu. Me ra lako ga mai vei au ena rua ga na vosa, sacrifice and obedience. You must sacrifice the best to him. A kaya kina na Kalou, Abraham, here am I. Take now your son, your only son, whom you love, Isaac. Ke tukuna o koya, your son, kevaka ko Isimeli. Tukuna sara ga o koya, Isaac, Isaac. O, na gauna sa kau kina o Aisake. Me labe tu na ligana o Eparama, sa namuraka na isele, e serei Aisake. Vesuka na ligana na agilosi, ke tukuna na agilosi. Tukuna na Kalou vei koya, now I know that you obey me. Now I know that you fear God. Ni ko na qaravi Kalou sa vakaveitalia tu ga. You'll reap the same kind as you sow. Ka ga o kaburaka o na tamusuka. Vakaveitalia yani, na vakaveitalia tale ga mai. Vakavinaka yani, na vakavinakataki tale ga mai. Matalotu eda lewena, sega ni dua e soqosoqo lotu ca. Na vakatau tu ga na ka o kauta tiko vua na Kalou. Sogota o koya na katuba mai dakuna. Qai cici o koya. Qai totoka, qai lako o koya, qai tukuna vua na nona cauravou, lako vua na watiqu, tukuna mada mai vua me solia mai e dua na yasa me daru lako kina vua na tamata ni Kalou i Kameli. Qai taro tina, na cava o lako kina vua na Kalou ni Siga Tabu? Qai vula vou. It's Sabbath and new moon. Qai tukuna kina o koya. Ka sega ni tukuna o koya, sa mate na gone, qai tukuna o koya, e vinaka. It is well. Ka ko qai vulica kina na sere ya na loloma. Jisu sa dau vulici au. Cegu tu. Kena vavalagi, it is well with my soul. Tukuna o koya vua na cauravou ni sa kau mai na yasa, tukuna o koya, drive and go forward. Do not slow down the pace unless I tell you. Ni sa toso, toso ga, drive and go forward. Kua ni vakaberaberataka na cici ni yasa oqo ka. Yacova na gauna au sa tukuna kina vei iko. Na gauna sa vakila kina ni sa cava na vuravura, vakatotolo vua na Kalou. Au lako yani i vale, sa tukuna mai vei au ni sa cancer tu o Radini. Stage 4. Cancer ni sucu. E sa lai raici Radini sa tagi mai. Tukuna vuniwai, keu bula ena rua na macawa. Na yagoqu sa curuma kece vakadua na cancer. Au lako vei vuniwai, lai tarogi koya, tukuna vuniwai, io. Sa bera kece na veiqaravi. Koya sa na mate ke balavu rua na macawa. Dou sa vakamarautaki koya ga. Au qai lako vua na Kalou. Au tukuna vei Radini, Radini, vosota wale ga vakalailai na mosi. Na rua na macawa oqo daru sa na lolo kina. Rua na macawa oya, qai yali vakasauri na cancer. Bula o Radini. Sa mate tale o vuniwai ko tukuna na mate o Radini. Se bula vinaka tu ga qo o Radini. Baleta na cava? Ni gauna o sa vakila kina ni o sa cava, vakatotolo sara vua na Kalou. Sa ready tiko o koya na gauna sara ga ya me sotavi iko ena ka o lako curuma tiko. Se bera vakadua ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Tukuna vaqo ka na agilosi vei Meri. Na gauna sa tukuna kina o Meri, Meri, na ka e tukuna e dina vakayago. Tukuna na agilosi, iko na kunekune, o na vakasucu mo dua na gone tagane. Vakatokai koya me o Jisu. Qai kaya vaqo ko Meri, ena yaco rawa beka, ena yaco rawa beka vakaevei? Au se bera vakadua ni veikilai vata dua na tagane. How can this be? For I am a virgin. Vakayago, sega ni vakaluveni. Dua na virgin. Na vakaluveni me rau moce vata e dua na tagane kei na dua na marama. Qai kunekune na marama ya. But, no, I'm still a virgin. Qai vaqo na agilosi vei Meri. Mary, with God, all things are possible. Vua na Kalou ga ka kece e rawarawa. Sega ni dua na ka e dredre. Ko kaya tiko nikua vei iko, o na sa cava kina. Vakatotolo sara ki vua na Kalou. Kakua ni vakaberabera. Tevoro ena saga mo vakaloloma. Kila, iko sega ni lako mai nikua baleta o rogoca tiko na veivakalotutaki se dua e sureti iko, e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya. He knows best. He knows what you are going through. The battles of life. Circumstances. Maybe you're listening from overseas, Australia, New Zealand, Europe. You're going through battles. This is your message. This is the message of the season you are going through. Dua na ka e kila tiko na Kalou me na valuta kina na nomu ivalu, me rawa ni o vakila na qaqa. Tukuna na marama oqo ka vua na nona cauravou, kua ni o vakaberabera, cici liu. Just drive, do not slow down the pace and go forward. Kalou e tiko e liu. Ko sega ni tiko na vanua sa leqa tiko kina, ko sa tiko e liu. Iko mo sa cavu kalawa e liu. Sa ra tagi tiko na Isireli ni sa vadugu mai na mataivalu i Fero. E sega ni wase damudamu, qai kaya na Kalou, na cava ni sa tagi mai kina vei au? Tukuna vei ira Isireli me ra toso i liu. Why are you crying out to me? Tell the son of Israel to go forward. Baleta sa davo rawa tu mai kea na gaunisala. A waraka ga na toso i liu. Nomu leqa sa wali oti tu. Kalou sa kauwaitaka oti tu nomu bula, Jiova Sama, sa lesu oti mai kina, sa vakaoqo iko mo kauta vua na nomu dredre kece ga. Veisiga na qiri e lako tu ga mai. Noqu naba sa bau cauirataka sara ga na vuravura kei na kena veipasitaki. Naba oqo ka solia vei au e dua. Kai Idia. Au kila ni dua na kabani levu mai Yasavara na M R Khan Brothers. Kila ni qai rau qiri tiko mai na veitinani qo. Na tinaqu lailai na Natima. Koya qase vua o Nausitiri. O Nausitiri qo qai oti na luvena e dua, o Tutu Kelera. Tutu Kelera qai vakaoti vata dua vei iratou na M R Khan Brothers. Qai sucu kina dua na luvena, qai yaca ga vei buna o Sitiri. Sitiri qo qai dua tale na luvena, gone yalewa. Rau sa tiko mai Australia. Ratou matavuvale milionea qo. Qai qiri mai vei au o Sitiri ya. Naba qo a soli mai vei au na luvequ. Gone yalewa, yabaki 5 qo e davo tu ga na kidney failure. Ko sa dialysis every 3 days. Lako ga mai, mai davo tale. Io, au kaya vei koya, sega, au vosa sara ga vei koya na gone yalewa. Au keirau veitalanoa, au sa kaya vei koya, raica, sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Eratou vale family, Muslim family. The first thing you must accept that Jesus Christ is the Lord and Savior. He can save you. He is the only healer. You must believe that. Yes. I believe that Jesus is the Lord. But na tinana, marama ni Viti, dau tukuni Jisu. Nona buna, nona bubu. Okay, okay. Daru na masu ni vakatutusa. O koya wale ga na tukuna vei au ni vakabauta, iko mo na ciqomi koya me nomu turaga, me nomu tui. O na tou qai tekivu kina. Iko mo na vakamurimuri au dua na masu ni vakatutusa mai na vu ni yalomu, mo na ciqomi Jisu me nomu turaga. Oti ya, daru na qai masu. Na Kalou ena vakabulai iko. Taura Jisu me nona turaga, nona ivakabula. Au qai liutaki koya dua na masu ni vakatutusa. Keirau masu, sa qai vunauca na kidney failure. Oti ga na masu ya, sa tucake sara ga taubale. 5 na yabaki na davo. Bula. Check-taki valenibula, 100 tale tu na pasede na kidney. That's not miracle. That's signs and wonders. Ka ga e dodonu me yaco tiko, tukuna vaqo ko Jisu, qo na ivakatakilakila ena dau muri ira ni ra vakabauta. Tabaka ira na tauvimate, era na bula, vakaseva na tevoro, na yacaqu era na dro. Kania na veika ga era sega ni ca kina. E dua na ka me muri iko tiko ga ni o vakabauta. These signs that follow them who believe. Keda qo da vakabauta na Kalou. Ko. 100 tale pasede na kidney. Sega. E dua na ka me. Baleta na cava? Sa ratou cava? Sa tiko na vanua ena cava kina na milioni. Tiko na vanua ena cava kina na kabani. Na rogo. Vanua ya dau qai totoka kina na Kalou. Tekivu na vanua eda sa cava tu kina. Iko sa cava tiko ena dua na ka o lako curuma tiko. A na ka e kauti iko mai kina na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Au sa qiri mai vei na neitou iliuliu ni vakalotutaki, talatala qase Niu, mataka lailai nikua. Oti ga na 7, sa yadra ni sa biuta vei au na Kalou na message qo. Mata. Au sa na vunau na yakavi nikua. Sa donu. Au sa talaucaka tiko yani qo ka na itukutuku ni ka ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Qai cici na marama qoka. Na gauna sa yaco yani kina, qai rai tiko mai vakayawa o Ilaisa, tukuna o koya vei Kesai, na marama ni Sunemi. Na marama ni Sunemi. Lako tiko. Tavaki koya mada. Taroga mada vua. Vakacava na watina? Vakacava na luvena? Lai taro Kesai. Vakacava na luvemu? Vakacava na watimu? Tukuna o koya, e vinaka. E vinaka. It is well with my soul. Qai lako na koya qai vesuka na yava i Ilaisa, qai cici mai o Kesai me via dreti koya tani, qai tukuna o Ilaisa, kua ni sagai koya. Dua na ka a vunitaka vei au na Kalou. A sega ni tukuna vei au. E yaco vua na marama qoka. E vaqoka na ka e tukuna na parofita qoka vua na nona cauravou. Ni gauna sa mokota kina na yavana na marama ni Sunemi qoka, qai tukuna o koya ni Kalou e vunitaka, God hide me something. Sega tiko ni kila. Sega levu ni a parofisai vua na luvequ, au qai kaya kua ni lasutaki au. Na luvequ ko a parofisaitaka ya sa mate. Tukuna vaqo ko Ilaisa, kauta na itokitoki qo Kesai, lai vakadavora na dela ni gone. Ke sa dua e veikidavaki vei iko i gaunisala, kua ni veikidavaki vua. Cici, lai vakadavora. Tukuna na marama ni Sunemi qo, ke o ni sega ni lako vata kei au, au na sega ni biuta na vanua qo. Sa qai lako o Ilaisa. Qai lai davo na dela ni gone, me donumaki koya na matana, me donumaka na mata ni gone, gusuna, me donumaka na gusu ni gone. Qai curuma na gone e dua na katakata. Duri tale o Ilaisa, taubale wavoki. Mai davo tale e delana. Qai curumi vakavitu na gone. Na vitu na completion of God. Gauna e suru mai kina vakavitu qai duri cake. Tukuna o koya vei Kesai, kaciva na tina ni gone qo. Solia na gone vua. E bula na gone ya. Baleta na marama qo sega mada ga ni tukuna vei watina. Na gauna kece e taro mai kina o watina, na cava, o lako kina vua na tamata ni Kalou, kaya o koya, e vinaka, it is well. Dou lako cake tiko mai na worship team. Na gauna sa dau vakila. Kemuni na veiwekani, na Kalou sega ni lako mai me mai rawa na lotu. Jone 10:10, kaya o koya, na tevoro, na daubutako, e butako wale ga, sega ni butako wale ga, ravuravu, vakarusa. Steal, kill and destroy. Io, o yau. Au lako mai me rawa na bula. I came that they might have life, the life more abundantly. Na bula e rawa vakalevu sara. Da qai raica na ka sa yaco tiko ena veivalevale. Na bula ni tamata yadudua. Sa sega na bula e rawa vakalevu sara. Sa tukuna ga o momo Laitia mai Nakuluva. Na oga sa lako tu qo, a ratou bera ga na dau buli lavo. A sega tale ni bera na veisaumi. Levu na veimataqali leqa. Au via kaya tiko vei iko nikua ni o sa vakila ni sa cava o vuravura. Ena cava o vuravura. Vakatotolo sara vua na Kalou. Koya tiko vua na ka kece sara ga o vaqara tiko. Na ka kece sara e yaco tiko ena vuravura, e screen-taki liu mai lomalagi. Tukuna tiko o Jisu na masu ni Turaga, me yaco i vuravura na lomamuni, me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Thy will be done on earth as it is in heaven. Sa screen-taka o koya, sa kila o koya, rauta ka vakavinaka na luvequ, qai biuta mai vuravura. Na ka o lako curuma tiko, sa kila tiko na Kalou ni rawa ni cakava kina e dua na ka. E au a paralase. 20 vakacaca na udolu vakayagataki na private hospital. Meu bula kina. Fail e ono na vuniwai specialist. Vakau i Australia na wai ni sutu ni dakuqu. Lako mai na result sa vuca na sutu ni dakuqu. Iko sa na paralasi vakadua yacova na mate. E totoka. Ni sa tukuna na vuniwai sa cava. Sega niu ciqoma niu na paralasi. Kaya vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu sa paralasi, dou biuta na Facebook me raica o vuravura ni sa paralasi o Ratabacaca. Dou tabaki au ena wheelchair, dou biuta tale ga na Facebook. Baleta dou na tabaki au tale niu sa na tu cake ena itutu ni vunau. Ikalima ni siga ni vula o Maji, 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou keveti au i valesili. Au sa tu cake tu ena yasa ni loga. Ratou sa naburaka na veitagicaki. Ka18 ni siga lockdown o Viti na pandemic. Ka20 ni siga, Siga Tabu, au sa tekivu vunau na television. Mo tukuna i vuravura ni vanua sa dau cava kina na tamata na itekitekivu ni Kalou. Ratou kaya vei au na vuniwai, tu cake rawa vakacava talatala? Au kaya vei ratou, au rawa ni taroga tale ga na taro qori. Au tu cake rawa vakacava? Au kaya vei iratou, ke sa rawa ni solia na Kalou e dua na yaloka ni matavou vei Patimeo, that same God, still the same yesterday, today and forevermore. Koya e solia vei au e dua na sutu vou ni daku. Koya sa tiko na sutu tiko vei au, se qai yabaki 5. Ka peipei. A solia ga na Kalou me rawa ni vakadinadinataka kina ni gauna e cava kina o vuravura, na Kalou sa ever ready. Kaya o koya vei Joni ena iVakatakila, Joni, tukuna vei ira na tamata, na ka kece e baleti ira sa caka oti. It is done. I'm the Alpha and Omega, the beginning and the end. In every seconds of your life, He is your provider. He is your healer. Koya na tekivu na vanua o sa cava tiko kina. Koya na cakava vei iko e dua na ka na bogi edaidai, o na sega ni na lesu tale lala. Ke o vakarorogo tiko mai valagi, Kalou na cakava e dua na ka ki na nomu bula na bogi edaidai. Au kaya tiko vei iratou na italatala, mai vosa tiko vei iratou na noa. Na noqu, nona vunau tiko na Kalou ena loma ni lima na aua, na lima na vosa vakaIperiu na kuris. Kena ibalebale na favor. Lima na aua na nona vunau vei au. Vunautaka tiko ga vei au o koya na Vakatekivu 22. Au qai duri cake mai, au sa vaqo vei Radini, Radini, na Kalou sa cega tale e dua na drau ni pepa vou ni ka ena cakava o koya i vuravura ena gauna sara ga oqo. Ke o toso tiko na nomu bula vakayalo na noa, o sa na sega ni na vakila e dua na ka vou ena cakava na Kalou. Ena ka cakava na marama ni Sunemi ya, na gauna sa davo kina na luvena ena dela ni loga ni tamata ni Kalou, qai sogota o koya na katuba mai dakuna. Shut the door behind you. Siga na noa, na mate koya e raica mai o koya ni sa cavuka na icegu, sa sogota o koya me kua ni raica. Kua ni vakila. Ko tukuna kina o koya, e vinaka. Qai buli kina na sere ya. Na loloma i Jisu sa dau voliti au. Au vakarorogo vua. Dravudravua se vutuniyau. Ki vua. Au na qai cegu ga. Cegu tu vei Jisu. Tukuna kena vavalagi, it is well. Na vosa cavuta na marama ni sa taro luvena. Cava, taro na watina. Cava o via lako kina vua na tamata? Why you want to go to the man of God to run this 20 miles? Mai Sunemi kea, 20 na maile. Mo lako ga mo lai raici koya. Tukuna o koya, it is well. Tukuna o Ilaisa, ke sa lai raici koya. Na marama ni Sunemi, tarogi koya, vakacava na watina, vakacava na luvena? Tukuna o koya, it is well. Au na cava mada ga au dabe tu kina. Laga na sere ko worship team. Na loloma i Jisu sa dau voliti au. Na mani vakacava nomu bese. Vakacava nomu sega ni via voleka vua. Vakacava na nomu sega ni via kauta vua na nomu dredre. Na loloma oqo e wavokiti iko tu ga. Tukuna o koya vei Paula, Paula, sa rauti iko ga vakavinaka na noqu loloma. Dua na loloma e sega ni kacivaki. Me vaka au sa vakarau vodo na motoka, qai loma ni viradini. Sega. Na loloma e vakadinadinataki. Joni 3:16, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou. Laga na sere worship team. Se bera ni cava tiko na ivunau oqo. Vinaka vakalevu Jisu. Ni o sa vakila ni sa cava o vuravura. Vakusakusa vua na Kalou. Draki cava o lako curuma? Dravudravua se vutuniyau. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. It is well. Au a susu ga ena loma ni koro oqo. Dua ga na vale vakaviti, turu tu ga. Baleta ni yava ca tu na tamaqu. Keitou kila na cava na bula ni kerekere. Kere suka, kere masima, kere tavioka. Dau turu mada, dau tou na uca. Na ka kece e vakalomana ena bini tu ena loma ni neitou vale. Beseni, na vokete, kuro, mera dau ciqoma na turu. Au sega ni guilecava ena dua na siga. Caka tiko na bose mai na kaudamu. Au se ka lailai. Au tene toka vei tamaqu. E dua na ka e veivosaki tiko, qai via vosa cake na tamaqu. Qai rogoca ni dua na qase ga ena koro qo qai tukuna vua, tiko lo tamata veilecayaki. Au raici tamaqu me bau vosa, e sega. Na vosa e tiki tu mai na noqu vakasama na veigauna kece. Tovolea me bolea na noqu bula. Cava beka au na rawa ni cakava meu veisautaka kina na italanoa oqo? Vuli, sa cava koso. Cakacaka, sega soti ni sau vinaka. Sa qai lako vei Jisu. Jisu qai veisautaka na iyaloyalo ni noqu loma ni vale. Se rau bula tiko na tamaqu, sa tara dua na vale mai na Kaudamu. Au sa vakaraitaka tale ga loma ni koro oqo ka ni sega ni tamata veilecayaki na tamaqu. Ka kece na loma ni koro oqo ka 30 na yabaki. Au cicivaka tu na veivakatorocaketaki. Au sa cicivaki Verata tiko oqo. Baleta au via tukuna, sega e cala na vosa e lako ya. Susu ga o koya e dua e rawa ni kauta mai na vinaka. Sega ni baleta niu a luvena. Au a lako vei Jisu. E veisautaka na italanoa ya o Jisu. Na veigauna kece dau yaco kina dua na leqa, au sega vakadua ni na tukuna na yacana na qase ya. Me yacova na noqu mate. Au sa dau tu vakarau tu ga meu raica na leqa ni matavuvale ya, meu na vukea. Baleta e sega ni tamata veilecayaki na tamaqu. Ia veilecayaki beka. Dua na ka qai mai veisautaka na iyaloyalo. Jisu duadua ga. Sa cava? Au qai lako vei Jisu. Qai vueta cake na bula. Au dau talanoataka vei ira na lewe ni lotu na vale turu ya, na yava ca ni tamaqu. Keitou dau tabisai ga. Dau cula tu ga na tinaqu e dua na taunamu. Yakavi sa dau talai au na tamaqu, lai beti drau ni uto mai me pecitaki kina na qara ni taunamu. Na raica na neitou taunamu, e lailai nomu raica na isulu. Levu ga nomu raica na drau ni uto. Sega ni sa yali mai na noqu vakasama na irairai ni taunamu ya. Dua na gauna keitou sa davo tu mada keitou tabisai. Sa qai mate o bubu vani, qai cici tale na tina keitou, qai kauta mai o koya na ibe keitou neitou tabisai. Qai kauta mai na ibe keitou davo tu kina. Me kau na vanua ni somate, keitou qai davo tu ena sasa. Au sa vakasama tu. Ena vaka tiko beka qo na bula. Ena gauna qo au sa rawa ni talanoataka tale ga vei iko na veivakalougatataki. Ni Kalou ni sa laveta cake na nomu bula. To be the head, not the tail. To be above, not beneath. E sa vakila ni sa tao o vuravura. Lako vua na Kalou. Lako vua na Kalou. Veigauna taucoko ni o yaco yani vua, sa redi tu me vaka cakava na marama ni Sunemi. Sogota ga na katuba ni raica na mate. Cici vua na tamata ni Kalou. Au qai wilika tiko na italanoa oqo ena mataka lailai ni siga nikua, na gauna sa suru vakavitu na gone. Se bera niu raica vakadua, se bera tale ga niu rogoca me dua na suru me vakavitu ena dua ga na gauna. Suru vakarua, vakatolu. Me vakavitu ena dua ga na gauna. Me qai suru mai vakavitu e dua, a sa mate tu. Via tukuna na Kalou, au kaya tiko na vitu, the completion of God. Se via kaya koya vua na marama ni Sunemi, ni o sega ni o vakaberabera. Mo cici totolo mai vei au, qori o yau. Au basika yani ena loma ni suru qori. Na marama qo kau talanoataka qai yaco e dua na dausiga na loma ni vanua ya. Ratou mani lai tu vakararavi ena dua na vanua tale. A oti e vitu na yabaki ratou lako mai sa tauri tu na nodratou vanua kece ya, nodratou property. Sa qai saga o koya me vasukai mai, qai sa sega ni rawa. Gauna sara ga e yaco yani kina o koya me via lai raica na nodratou property me sa lesu mai. A taro na tui vei Kesai, talanoataka mada vei au na ka e yaco nomudrau gone ki Laisa. O dua na marama ni Sunemi. Ko sa buni gone qai vakaluveni, qai mate na gone ya, oti ya qai ni davo i laisi tale ni gone, qai bula tale. Se vaka sara tu ga na talanoa nei Kesai. Sa pasi vaqo na marama, vaqo ko Kesai vua na tui. Na marama sa na gau talanoataka e pasi ya, vaqo na tui. Lako mai. Na cava vinakata? Isa na neitou property ra sa taura kece tu. Kaya na tui, dou solia kece vua. Na ka kece e nona, na vitu na yabaki ratou yali tu kina. Na ka kece ratou a sega ni tamusuka na vitu na yabaki ya. Na matanitu dou solia kece vakadua vua. Baleta na cava? Ni sa cava o koya, qai cici vua na Kalou. Levu ni tiko na bogi daidai. Ni sa vakayalia na matai ni nomuni loloma vua na Kalou. Kalou na nona post ga, nona position ga na Kalou, na naba dua. He is the first. Na gauna sa sega ni naba dua kina o koya ki na nomu bula, koya na sega ni vaqo, ia au sa na naba rua. No. Ni sa na calata ga o koya na naba dua, sa na sotava na nona vuvu. Koya, au o Jiova na nomudou Kalou, ko tale vei kemudou na kalou tani, au duadua ga. Au Kalou vuvu, au o Jiova na nomudou Kalou. So, era sa yali sara tu ga. Na mai vei Jisu. Vakasamataka tiko na iyaloyalo dou talanoataka vei iratou na gone, na matavuvale. Dou vanua vei au tu na luvequ. E dina ta io. Au a masu vei Jisu. Turaga, me kua ni ratou tovolea na noqu kawa na draki au a curuma oqo. Au sega ni cata ya na noqu matavuvale, ya na tamaqu dina ga, na tinaqu. Au sega ni talanoataka oqo niu cata. Au dau kaya vei tinaqu, na, e kau kece mai vei au na marama kece i vuravura meu digitaka na tinaqu. Wili kina na ranadi mai Peritania, au na digitaki iko ga. Baleta ke sega ni o tinaqu, au sega ni yaco rawa mai ke. Sa dau vakila ni sa cava o vuravura. Vakatotolo vua na Kalou. Baleta o koya e vakatara me cava ya. Ni sa cava o koya, sa ready, sa cava o vuravura, sa ready tiko na Kalou. Ya na vanua e dau duatani kina na Kalou oqo. Sa tukuna na marama tolu na balavu, na vuniwai sa kaya vua, sa fail kece na wai ni mate. Sa sega tale ga ni dua vei keimami na vuniwai, rawa ni cakava e dua na ka. E kaya na iVolatabu sa qai levu cake tiko ga na mate. Tukuna tiko na iVolatabu vavalagi, she went to many physicians. At that same time, that time, physician means they are doctors, but special in medicine, specialist in medicine, not in surgery. Au taroga dua na vuniwai, na cava na iwali ni turadrau balavu? Na cava na vakavuna turadrau balavu? Dua na marama, tauvi iko sara tiko na mate qo na bogi qo. Na turadrau balavu ni sa cancer na katu ni gone. Na cava na kena iwali? Me sele na marama ya. Biuta na katu ni gone, koya na bula, sa na sega ni vakaluveni. Na gauna ya, se sinai ga the physicians, the specialist in medicine, not in surgery. Sa ra tukuna mai sa cava, e sa dina ya. Sa fail kece na wai ni mate. E kaya na marama qo, qai tukuni vaqo na iVolatabu. Then she heard about Jesus. Qai rogoca koya na itukutuku i Jisu. Qai kaya koya, o yau meu tara na tutu ni sulu ya. Na sekodi ga e tara kina qai mudu vakasuri. A sega ni dua na veisele e caka. E dua ga na veibuli a vakayacora na Kalou. Kauta tani ga na kato ni gone cancer. Qai solia vua e dua na kato ni gone vou. The flow of her blood was dried up. Na bogi daidai na Kalou ena vakalougatataka nomu bula. Kalou ena dolava nikua e dua na katuba vou, sega ni dua tale na tamata ena sogota. Ena tevuka tale ga nikua e dua na drau ni veva vou ni nomu bula. O na dau kaya e dina. Ni sa dau cava o vuravura. Na tiko vua na Kalou na veika kece me baleti keda. Patimeo a kaya koya, Jesus, the son of David, have mercy on me. Koya e kaciva koya the two covenant name, Jesus and the son of David. Kei na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. Jesus, just come to me. Lako ga mai ke vei au. Qai cici yani na mataboko. Tukuna o Jisu, tukuna ga mai. Na cava meu cakava vei iko? Tell me what you want me to do for you. And that blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus answered and said to him, receive your sight. You can receive your healing right now, wherever you are. From the Middle East, Europe, Australia, New Zealand, God can change the story of your life. Ka ga mo cakava, lako vei Jisu ena bogi daidai. Turaga, au sa cava i ke. Ni tekivu mo ni vakaraitaki kemuni ga vei ira na luvemuni. Mo ni vakarokorokotaki ena ka o ni na vakayacora na bogi edaidai. Sega ni dua ena lesu i Naloto, se lesu i Yasa, se lesu i Daviko, se i Sawa Uliuloli, se Ucunivanua, se i vei na vanua era lako mai kina me ra lesu tale lala. Era lako mai Suva, era na lesu tale katoa. Era na ciqoma e dua na ka, me vaka na ka o ni a cakava vua na marama ni Sunemi. Me ciqoma na bula ni luvena, ni qai vakalougatataki iratou vakamatavuvale. Vinaka vakalevu sara Turaga, mo ni rokovi ena bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Tolu na marama dou gadreva tu mo dou vakaluveni. Sega tu ni rawa. Ratou le tolu e biuta na iVola Tabu na Kalou. Sera, o Ana, kei Ilisapeci. Ratou kece qo ratou sa sivita kece na 90 na yabaki. Na dui watidratou tale ga sa 100 na yabaki. Qai vakaraitaki koya kea na Kalou. E basika vei Ana o Samuela, basika vei Ilisapeci o Joni, qai basika vei Sera o Aisake. Na gauna ni bu ni gone. Kemudou na le tolu ya, Kalou ena dolava na kato ni gone. Ena solia vei kemudou na gone. Ia na dua na gone vakalougatataki. Levu tale na tauvimate ni tiko na bogi edaidai. Sega soti ni ka meu kaciva. Iko ga o sa kila ni sa vosa tiko vei iko na Kalou. Tiko beka mai valagi. Kalou na Kalou ni veiyasana kece ga. Koro ni sotavi iko na vanua cava o vakarorogo tiko mai kina. Bogi ni siga edaidai au vunau tiko ena stadium. Qai dua na marama tu, dua na marama tiko mai Amerika qo. Na kensa ni sucu sa sega ni rawa i valenibula. A tukuni me lai sele na sucumu ni mataka me biu laivi. Kalou sa na vakabulai iko nikua. Mataka ni siga tarava, e lako i valenibula, eratou sa raica na vuniwai ni sa dua tale tu na sucu vou sa yali vakadua na kensa. Ya na ka e rawa ni cakava na Kalou, because He is the creator. Ko sega ni vuniwai. Ko na dauniveibuli. Rawa ni solia, sa solia dua na yaloka ni matavou vei Patimio. Dua na icegu vou vua na gone mai Sunemi oya. Icegu vou vei Lasarusa. Yaloka ni matavou vei Patimio. Na Kalou vata ya se koya tu ga. Laga tale na sere qo, worship team. Au na veisureti ga ena 2 na miniti. Kua ni madua. Lako cake mai ke. Kalou ena vakalougatataka na nomu bula. Vakararavi, tabaki dua tu. Na tevoro ena sivia solia vei iko na madua. O na sega ni o na raica kina na kaukauwa ni Kalou. Tukuna o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina ira sa vakabauta. Ni sa lako mai, lako mai na nanamaki. Come with the spirit of expectation. Namaka na Kalou ni na sotavi iko. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka Turaga. Ke sa yavala tu na yalomu na nomu bogi, na bogi edaidai. Io, tiko mai vale, se vanua cava o duri tu kina, lako mai. Ia o kila ni o dau tara tu na marijuana, sa sega ni rawa ni o biuta. Jisu rawa ni vakavelavelataka vei iko na marijuana. It is well. It is well. It is well with my soul. Ke o via lako mai, lako rawa mai. Levu na ka au rawa ni talanoataka. Sa 50 na yabaki na noqu tukuni Jisu a voki tu ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura. Au sa raica e levu na ka vei ira era vakacalakataka na gauna ni Kalou ki na nodra bula. Au veivakalotutaki tiko mai na Selai. Nona sara ga ni soli bula vaqo dua na cauravou qasenivuli. Kaya o koya vei ira na cauravou goneyalewa, se bera ni kena gauna. Na danisi nikua mai Nausori. Motoka draiva me lako i Nausori, Nadali, raica o koya dua na cauravou ni taubale tiko ena yasa ni gaunisala. Qai iro o koya i tuba me kacivi koya me rau lai danisi vata. Sega ni raica ni dua na 10 wheeler truck sa cici kaukauwa tu mai, kauta tani na uluna. Se bera ni 10 na miniti na nona vakatulewa cala. Sa yaco. Kila ni so na gauna ni dau vakatara na Kalou so na program vaqo, it's urgent. Sa tiko sara ga na mua ni dali ni bula. Keimami se tu ga na vanua ni veivakalotutaki sa mai tukuni na mate. Sa dua na ka na kena mosi, au kaya vei ira, na veivakalotutaki ya e special sara ga vua na cauravou ya. Sa leqa wale ga ni a cala na nona vakatulewa. Vinaka vakalevu nomu lako mai na bogi edaidai. Sega ni o lako mai vei au, o yau mada ga na bogi. Qai taroga ni talatala, au sa matai tamata na cici mai. Baleta au kila au gadreva na Kalou. Au gadreva dina na Kalou. Veitalia niu sa italatala qase, au na gadreva tiko ga na Kalou. Oya eda na gadreva tiko na Kalou qo na veigauna taucoko ki na noda bula. Eda dau lako curuma eso na draki duidui veicalati. Eda na gadreva tiko ga na Kalou. Sega tale ni dua na isosomi ni Kalou, kemuni na wekaqu. Sega ni au rawa ni sosomitaki. Niu mate nikua, dua na qase levu ni All Nations ena vinaka cake mai vei au. Baleta niu ka buli, au rawa ni sosomitaki. Na Kalou ga e sega ni dua na kena isosomi ki na noda bula. Koya e bibi kina na noda dau vakatulewa meda lako vei koya. Kemuni na wekani, au sega ni sureti iko nikua me daru mai lotu vata. E au na All Nations Christian Fellowship kei na noqu itutu qo, au na sega ni bula tawamudu kina. Au na bula tawamudu ga noqu veiwekani vata kei na Kalou. Oya na nomu lako mai, sega ni ka me mai veisau nomu lotu. Veisau ga na bula. Me vaka e cakava na marama ni Sunemi ya, sogota ga na katuba mai dakuna. Rawa ni lako vua na Kalou. Da na masu ni vakatutusa, baleta o iko vata kei au daru tamata ivalavala ca. Roma 3:23, sa ivalavala ca na tamata kece ga, e sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Na glory na vanua e tu kina na parcel ni ka e vakarautaka na Kalou ki na veisekodi. Na ivalavala ca qai da sega ni yacova rawa na glory ya. Tukuna tiko na Kalou, Vosa Vakaibalebale, ni rogo na Kalou ni vunia na ka. The glory of God is to conceal a matter. Koya ni dau lako mai o Jisu ni da vakatusa na noda ivalavala ca, koya qai tu cake na vanua ni cavuka ya, qai sereka o koya na glory ya me lako mai vei keda na ka e noda ena veisekodi. Edaru na vakatutusa kina baleta ni daru tamata ivalavala ca. Ia na ivalavala ca e tolu na ka e cakava. Matai, e vakacavukataka nomudrau veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1, 2, sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ni veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga, tausi kemudou mai vei au. Kena ikarua, Roma 6:23, sa tukuna tiko o koya na Aisea, na Apakuki 1:13, savasava na mata ni Kalou, sega ni raica rawa na ivalavala ca. Eda yali ni da tara na ivalavala ca. Koya e vakadomobula na Roma 6:23. So ni valavala ca na mate. Ni o tara tiko na ivalavala ca, ka kece o vakasaga ena mate. Nodra vuli na gone, na cakacaka, na bisinisi, na ka kece, na taledi. Koya daru na vakatutusa kina. Talatala, au dau vakatutusa na veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa tiko ga mai na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu na vakabulai. Daru bobo, kemuni na vakarorogo mai valagi. Da sema mai ena masu ni vakatutusa qoka. Se na veiyasai Viti cava o tucake tu mai kina, se o dabe tiko mai kina. Vakamurimuri au ena mai na vu ni yalomu na qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au kila Turaga ni o ni gadreva mo ni vakalougatataki au. Au sa lako mai kina vei kemuni. Sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni Jisu, mo ni sa noqu Tui. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa marau. Sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Ia o ni a kaya ira kece era lako mai vei kemuni, o ni na sega ni qai laivi ira me ra lako tu valuveniyali. Ni valuta na nodra ivalu me sa nodra nomuni qaqa. Ni colata na nodra icolacola me nodra nomuni vakacegu. Turaga, au sa masu ena loma ni vanua oqo ko Verata. Ni vakarusa na yalo ni kania na waigaga ni veivakamatenitaki. Ni vakarusa na mate qoka na HIV ko toso tiko mai. Ena sega ni tarai ira na gone ni Verata, ira na kai Verata, ni ra sa maroroi ena nomuni dra. Na veimate kece era lako cake mai kina nikua, mosi ni ulu, tubu ni dra, mate ni suka, turu dra balavu, cegu oca, mate ni batabata, mosi ni daku, leqa ni duru, mate ni kuli, se mate vakatevoro, se mate vakavanua, se mate cava ga, me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni tara na uludra kei na boto ni yavadra. Ni vakavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodrayaki ni dra, na kuli, sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate. Ni vakavinakataka na vanua e ca, Turaga, me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tagutuvi na kasi, muri ira tu mai. Vakarusai na cakacaka kece ni butobuto. Me ra lesu nikua, Turaga. Era sa lesu ena sereki, ena galala. Era sa lesu ena bula, me vaka a sotava na marama ni Sunemi kei na luvena. Turaga, au sa raica ni sa lako tani na oloolo ni mate, na oloolo ni veimataqali mate kece ga, na oloolo ni kania na drugs, na oloolo, Turaga, ni mate na HIV. Rogoca, spirit of HIV, spirit of skin diseases, spirit of sickness, biuti ira na luve ni Kalou ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu. Au sa raica na nomuni serau. Sa cilavi ira na luvemuni. Ni a kaya, Turaga, vei Mosese, na lako vata kei iko na noqu iserau, au na solia vei iko na noqu vakacegu. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na bula, na veivakalougatataki. Au sa raica na katuba tatadoladola, na veikatuba e tasogo tu kina na nodra bula ni sa dolava. Katuba ni cakacaka vinaka, na katuba ni lako i valagi, na katuba, Turaga, na nodra maroroi na nodra kawa, na katuba, Turaga, ni veivakatorocaketaki. Ra na laveti ira me ra uluna ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu, sa nomuni na nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa, sa nomuni na nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Mataka na Miracle Night. Kauta mai na tauvimate ko sa sega ni bula. Vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Va ga na ka mo cakava ni o sa lesu nikua. Matai, na matalotu lewena, lai lotu ga kina, matai ga, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Ni kaukauwa nomu wili Vola Tabu, ena kaukauwa nomu vakabauta. Ni sa kaukauwa nomu vakabauta, iko na vakamalumalumutaka na vuravura. Tukuna o Joni, qo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina, nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith. And faith comes by hearing by the word. Wili Vola Tabu vakalevu, kaukauwa nomu vakabauta. Kena ikarua, masu. Vakalevutaka nomu gauna ni masu. Ena rere o Setani. Kaya o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kua ni rawai kemudou na vere. Veisau tani tini Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa na rawai iko na vere. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca, na Kalou sa vosota nomu malumalumu. Koya sa bokoca kece vakadua na noda ivalavala ca. Maroroi sara nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Kena ikava ga, lako sara i lotu. Lako veivakatawa, se o talatala, se o father, ke o Katolika, se o Anglican. Au sa veisau meu vakayagataki ena loma ni lotu. Kua ni lai dadabe tu ga i valenilotu, lai dau ni lagasere, qiri lali, se mataveitokani, se youth, se o soqosoqo ni marama, turaga. Vakaitavitaki iko ena ka ni lotu, baleta na Kalou e sauma na cakacaka. Sega ni sauma o koya na dadabe. Da veilomani vakalevu, Jisu sa voleka tu ni lesu mai. Iko ga vua na Kalou, baleta kaya na Kalou vei Joni, sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadua. Kua ni o leqataka tale na nodra bula eso, iko ga vua na Kalou. O na qai raica ni na duatani tiko na nomu bula ena vakalougatataki iko na Turaga. Veisureti tale mai, kemudou mai Asa, kauta mai na keria, kemudou mai Daviko, keitou na qai sauma na keria. Mai Naloto, se mai Sauliloli. Da vukei ira mai na noda wekada. Da toso vakaukauwa, noda qarava tiko na Kalou ena noda bula. So tale na ka au na vinakata tiko qo ratou na crusade team, tiko vei ratou na crusade form, vola kina na yacamu, kei na so tale na ka au vinakata me na qai lai masulaki na bogi edaidai. Ni noda oti na veivakalotutaki ena caka na follow up, na lesoni. E va tiko na ivakatagedegede ni bula vakayalo. Sega ni ivakatagedegede ni bula vakayalo noqu qase levu, no. Qo dua ga na post. Na va na ivakatagedegede ni bula vakayalo na marautaka kina nomu veiwekani vata kei na Kalou. Na veiyalayalati makawa e dua ga e yaco na ikatolu o Josua. Kua sa nuitaki koya kina na Kalou. Mosese kena ikava. Ni dau da yaco na ikava ni ivakatagedegede ni bula vakayalo, iko na sega ni kila ni biuta tu vei iko na Kalou dua na iserau, koya e rerevaka sara ga o Setani. Vanua cava o lako kina, na tevoro e rerevaki iko. Baleta iko sega ni raica na iserau, e raica tiko na tevoro. Koya e dodonu me na talave cake tiko na noda bula vakayalo. Na veiyalayalati vou, tolu ga ratou yacova na ikatolu ni ivakatagedegede, o Jemesa, o Pita, o Joni. Vanua ya sa dau lako o Jisu dua na ka levu e lai cakava, nona vakabula na gone yalewa yabaki 12 na luvei Jairo, ka tukuna kina o koya, Talitha kumi. A ratou tiko ga kea o Jemesa, o Pita, o Joni. Matalia na yago i Jisu, Jemesa, o Pita, o Joni. Na veiyalayalati vou, o Joni ga e yaco na ikava ni ivakatagedegede. Ko qai vakaraitaka kina vua na Kalou na ivakatakila. Koya ni da dau talave cake na noda bula vakayalo, sa lako tale ga i kea na nona veinuitaki na Kalou. O yau na sega ni rawa ni solia vei noqu yaca lailai, se qai kalasi lima. Meu solia vua na ki ni noqu motoka, baleta ena vakamatei koya se gone lailai. Na tubu cake o koya, koya sa taroga tiko vei au, yaca, na gauna cava au sa rawa ni draiva? Yabaki 16 ga yaca, yabaki 16 sa na caka nomu laiseni. Ena lawa ni matanitu. Sega ni rawa ni soli vua. Na Kalou tale ga na sega ni rawa ni solia vei iko levu na ka lelevu, ke o weletaka tu nomu bula vakayalo. Iko mo na laveta cake nomu bula vakayalo. Rawa ni qai nuitaki iko na Kalou ena levu na veika lelevu. E dina rawa na dua na ka lailai, koya qai solia mo lewa na veika e vuqa. Koya kakua ni weletaka nomu bula vakayalo. Tukuna o Solomoni, ena bula rawa na yalo qai bula na yago. Ni o vinakata na veika vivinaka vakayago, ena vakatautaki nomu ivakatagedegede ni bula vakayalo. Ena qai solia vei iko na Kalou na veika levu. Da veisisivi na noda bula ni qarava na Kalou. Veisisivi. Da lako i valenilotu ni sa qiri na lali, kakua na tabutabu lotu. Ciciva na matasiga, na cell group. Ia na vakavinakataki tiko kina nomu bula vakayalo. Tukuna vaqo na daunisame, vakadewa vakaviti, e au sa yaga ga vei au meu toro voleka tu ga vua na Kalou. Kena vavalagi tukuna o koya, the nearness of God is my good. Na nona voleka ga vei au na Kalou na noqu vinaka. Qai volai tiko na yacamu, so tale na mate e tauvi iko, so na ka o vinakata masulaki, keitou na tiko wavoki ga i ke. Qai masulaki. Veisureti tale mai na mataka, bogi ni mataka, kei na bogi tale ni Siga Tabu, na qai sogo kina na veivakalotutaki. Na qai veitaratara vata kei iratou na veiliutaki vugona na koro qo. Ka keimami sa na lotu vata beka ga na mataka ni Siga Tabu. Lako kina na vakayakavi ni Turaga. Ka keitou na isoqosoqo lotu, na veiotioti kece ni Siga Tabu, na veivula, dau vakayacori kina na vakayakavi ni Turaga. Dau yacana tiko na White Sunday. Mai sulu vulavula kece mai, baleta na sakaramede bibi duadua. Soli kina na yagona kei na nona dra o Jisu. Dau ka mamada tu vei keda, sega. O yau a lai vakaitavi ena Feast of Tabernacle na 2005. Au qai kila kina na bibi ni vakayakavi ni Turaga. Au lai cakava kina na vakayakavi ni Turaga ena Feast of Tabernacle. Au qai lai vulica na cava na bibi ni vakayakavi ni Turaga. Ira na Isireli sa vakayakavi ni Turaga, lala kece vakadua na veivalenibula. Na bula e tu i kea. Koya ke na donu, ia na caka tiko na vakayakavi ni Turaga na mataka lailai ni Siga Tabu. Na qai yakavi qai sogo tale kina. Nikua mada ga, vakavinavinakataka na Turaga, lako qo kai vale, lai dua tale na tiki ni Vola Tabu, oti a qai o moce. Kerea vua na Kalou me vakayadrati iko bula ni mataka, tekivu sara vua na Kalou. Qai lakova na nomu siga ni mataka. Veika lelevu ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Au sa marautaka, dou sa lako mai Yasa. Sega ni baleta na All Nations, eda toso vata qo. Au noqu masulaki Verata tu. Qo sa tekivu toso na Turaga. Tou sa kerea tale tiko mai na Roko Takala me lai toso i kea na veivakalotutaki. Na gauna vakaraitaka kina vei au na Kalou na raivotu, na 1994, qai dua ga na ka e biuta o koya vei au me lala o eli, me sinai na Vola Tabu. Au na sega ni vakaoti iko me daru mai All Nations vata. Au meu kauti iko tani ga mai eli. A sa koya sara ga na ka e kacivi au kina na Turaga. Matalotu cava o veilewena? Mo kua ga ni o na lako i eli. Dua na ka vakadomobula ke o calata na bula tawamudu. Mataka, lako mai, oti qo na dua vei keda na meda bilo ti, da na gunu ti vata kece, kua ni lako, dou mai yasa, mai Daviko, mai Rotokala, dou na turaga bale Ratu, veivanua kece da lako mai kina, da na gunu ti, na qai veitosoyaki. Ka qai tukuni ga mai na isau ni keria, keitou na qai cakacakataki keitou yani kina, keitou na veiqaravi tiko. Ka qai dua tale na ka tou na qai veitalanoataka. Laga tale vei keda e dua na sere ena yakavi edaidai, ni bera ni qai cava tiko vei keda. Vinaka vakalevu sara na lako mai. Dua na ka meda na guta vata. Qo ka mai Bua, dodonu me caka tiko vua na gone turaga na Tui Bua na veivakalotutaki qo. Qai sa tadola qo, kau sa kaya vua na neitou liuliu veivakalotutaki, sa na liu na noqu vanua, qai muri o Bua. A tukuna vua, kerea na gone turaga na Tui Bua, au kaya, Tui Bua se Tui Viti, na noqu koro me liu. 28 na yabaki noqu masu tiko. A lako mai qo. Na oti qo keitou na qai lako i Bua na vula mai qo. Na veivakalotutaki. Levu sara tu na veivanua ni gagadre. Sa qai oti tiko qo mai Dawasamu. Veivanua e sureti tiko mai kina. Ia au na noqu marau. Sa vaka e dua na salusalu au taubena. Niu sa lako rawa mai loma ni noqu koro. Baleta sega ni dua dokai tu na parofita na nona vanua. Io, sa dina ya. Sega ni tukuna o koya ni sega ni rogo na domo ni Kalou. Kalou rawa ni vakayagataka noqu bula. E rawa ni na loma ni nodatou vanua. O Daviko, ena bula o Daviko, Rautakala, dua ni vanua. Na bula vinaka duadua ni da lako kece vei Jisu. Dua na roti yasa. Na vakalevu sara na gole mai. E lasu na tevoro. Ena bula o Verata ki vua na Kalou. Keitou sa cakacaka tiko vakaukauwa na nomuni komiti. Keitou sa liu tu ga na Kalou. Liu tu ga na Kalou ena veigauna kece. Keitou sa bosea tiko me na bula ga o Verata vei Jisu. A sa i koya na itukutuku vinaka duadua ni vanua o Verata. Levu na ka levu na cakava na noda bula na Kalou. Sa vinaka, dua vei keda na sere, bobo na matamu, na ka ga au a kaya na bogi. Tukuna vua na Kalou, e tolu na ka me na cakava vei iko ni bera ni cava na vula o Noveba. Ena cakava vei iko na Kalou. Baleta na gauna sa yaco yani kina o Patimeo ena mata i Jisu, vaka nomu sa yaco mai na bogi. E tukuna o Jisu vei iko, tukuna ga mai vei au na cava meu cakava. Qo na vanua rerevaki duadua vei Setani, kotou sa tiko kina qo. Baleta na vanua qo ka sa na vakaio ga na Kalou na ka o tukuna vua. Tukuna vua na Kalou na cava o vinakata. Vale, na motoka, lako i valagi. Se o vinakata e dua na bisinisi vakaitamera. Vinakata me ra vuli vinaka na nomu kawa. Maroroi nomudrau bula ni matavuvale. Tukuna, tolu ga na ka mo cavuta vua na Kalou. Jisu sa dabe toka na liga imatau ni Tamana. Ni o qai cavuta yani, o Jisu na kaya vei Tamana, Tamaqu, kila na ka e kerea mai na luvemuni ya mai na ivuruvuru. O yau sa mate oti kina. Ni solia vua. Bobo sara na matamu. Laga vei keda e dua na sere. Ni laga tiko na sere qo, cavuta tiko na ka o gadreva vua na Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Turaga, sa boletaki kemuni ena bogi edaidai, kau sa tukuna vei ira Turaga me ra cavuta e tolu na ka. O ni na cakava na Kalou. Sega ni ka me ra na sotavi kina, me ra kila ni o ni se Kalou dina ga dau rogo masu. So era na gadreva na vale, na motoka, na waqa, na idini, na bisinisi, na veivakatorocaketaki, vuli vinaka ni nodra kawa, na lako i valagi, na veika lelevu vivinaka e sega ni solia na tamata se o vuravura, se sega ni veiraurau kei na ka era rawata ni dau rawa ni solia na Kalou. Vinaka vakalevu ni na vakayacora na ka era kerea. Me vaka na ka o ni a cakava vei Patimio, ni a kerea vei kemuni na yaloka ni matana vo. Ni na cakava tale ga vei ira, Turaga, me ivakadinadina na totoka ni nodra sa lako mai na nomuni lomanibai. O ni a kaya ena Same 84:10, ni vinaka e dua na siga na nomuni lomanibai, e ca e dua na udolu na siga ena veitikina tani. Ni vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Ni vakabulai ira me ra idewadewa ni nomuni veivakabulai. Ni laveti ira me ra idewadewa ni nomuni veilaveti. Ni vakadrodroya ki na nodra bula na vinaka e taka duadua ga mai vei kemuni, me ra raica na tamata na nodra bula me ra vakarokorokotaki kemuni. Valuta na nodra ivalu, na nodra nomuni qaqa. Colata na nodra icolacola taucoko, nodra tiko nomuni vakacegu. Ni vakalougatataka, Turaga, na usa vakaturaga ni Ratu kei na kena dra era tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. E usa vakaturaga na Roko Tui Yasa, kena dra era tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Na usa vakaturaga ni Roko Takala, na kena dra era tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. E usa na Tui Mata, na kena dra era na tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Na Vunivalu ni Daviko, Turaga, kena dra era tu ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura. Na gone turaga na Roko Tui Colo, kena dra era tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Kei na veiwekani keimami tiko edaidai, nodra dui matavuvale kei na nodra dra era tu ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura. Vakalougatataka, Turaga, na yasana o Tailevu. Ni vakalougatataka na yasana e 14 i Viti. Ni vakalougatataka na matanitu o Viti, na veidela ni yavu kece vakaturaga. Ni vakalougatataki Viti, Turaga, me keimami dewadewa ni nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na veimatalotu kece vaKarisito, ni vakaveilomani keimami, me keimami lai butuka sobu na matanitu ni vunica, me laveti na nomuni matanitu na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni era veitokoni mai ena kena mai ra vakani tiko kina na timi ni veivakalotutaki. Ni vakalougatataki ira, ni vakadrau vakaudolu vakamilionitaka lesu vei ira na veika era teivaka. Nomuni lomanibai. Vakalougatataka, Turaga, na neimami bula ena bogi edaidai. Vakalougatataka nodratou bula na praise and worship team, na timi ni veivakalotutaki. Suka vata kei keimami na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mutu. Mataka da na mai sota tale i ke. Sa na qai waqa na cina ni bolabola e valelaca na siga ni mataka. Veisureti tale mai na siga ni mataka. Da mai dua vata tiko ke dua na vanua me da lako kina, Verata, da lako vakalevu ga vua na Kalou. Vei kemuni na gone ni vuravura, ni tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Nomuni koro oqo, ni lako mai, da mai vakaitokonitaka vata, keda kece na gone ni Verata. Sega tale ni dua na vanua ena bula kina o Verata, vua duadua ga na Kalou. Sa suka saka tiko vei keda, kemudou na timi ni veivakalotutaki, na ligamudou, na crusade form, ni vola sara na yacadra, ra na lai masulaka. Ni kakua ni lako, ni bera ni na caka na gunu ti ena bogi ni siga edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou.